Esaki ta un idea ku a kuminsá mas o ménos un luna i mei pasá. Persona Tony Soliana a aserká mi anto pa nos hasi un interkambio ku nan. El a bin ku e idea pa trese mihó ochonan di Kòrsou. Dus lógikamente nos tambe ta buska e mihó ochonan di Aruba. Anke nos hugadónan ta gespart rònt di mundu, studiando, trahando, bibando. Pero asina mes nos a forma tòg un bon tim pa duna un bon bataya kontra nos hermana isla Kòrsou. Nos ta bini, e koki ta un friendly, nos a mester di kopa, nos un nan a duna mi un plakat eigenlijk hopi bunita tambe. E inteshon no tabata pa esei, e inteshon tabata pa nos bini, hunga un par di wega, anto have fun, anto nos a have hopi fun aki nan Aruba, nos a sinti nos hopi welcome. Nos ta nos ta kla pa bin bek, pero prome ku esei nan tambe ke bin Kòrsou natural, anto esei ta e e next step ku nan ta bin Kòrsou. No mi a kab'é haña konfirmashon tambe di un un club ku ta willing pa yuda ku tur kos, e venue ta kla, e set up ta kla, keme anytime ku Aruba ta ready nan ta nan tin nan ta invitá dor di nos pa bini. E intercambio entre Aruba y Corsou ta algo hopi positivo. E tennis ta un sport cu ta ta basta drumi pa basta aña caba. Y e ta hopi bunita pa wak con con e colegialiteit y con e e fogeo entre Aruba y Corsou ainda t'ey. E e team di Corsou a haci esfuerso pa pa bin kinanan y e miho ochonan di Corsou y por competi en contra e miho ochonan di Aruba. Esey ta haci cu ya e ta mantene tennis bibo. Y bo tin un bon combinacion entre e jongeren cu ta bezig ta desarroyando nan mes pa por yega na un cierto nivel y e hendenan di un tiki mas di edad cu tin hopi experiencia y por siña hopi cos na nos na nos hubentud. Entonces e ta hopi hopi bunita pa wak con ya con nos por bay om cu otro y y dado e e historia cu nos tin entre Aruba y Corsou pa nos mantene esey bibo y ya pa wak unda nos lo por hiba esaki den futuro. Na Corsou nos ta purbando cu cu iniciativa. E ta tiki dificil pasobra e ta costa cen, e coachnan ta costa cen, e cancha tennis no ta barata, e canchanan ta hopi caro. E mucha mi ta kere ora tin pasion, tin hende ta wak esey, nan ta bay desaroye. Anto mi ta kere den den futuro Aruba tambe lo tin su profesional ay ariba nan den den. E tour di ATP of WTA. Kuminsá na bisa danki na na tur hugadónan di Kòrsou ku a hasi esaki posibel pasobra di mi ta kere di na mesun sako nan a hasi e esfuerso aki pa yega na Aruba. Tur hugadó di Aruba tambe ku a pone nan tempu, pone nan famia un banda pa por kompetí. Aruba Racket Club ku a duna nos e espasio, e kanchanan Gratituamente. Federacion tambe cu semper ta apoya nos. Una bes cu cu nan tende tende mi tin un competencia ten, federacion ta on, nos ta on. Dus esey nos tin cu nos tin cu aplaudi tambe tur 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 atleta cu a participa pa trece un tremendo show pa e publico cu a experiencia e bunita nochi aki.